Ubundi intambara yeruye hagati ya Israel n'igihugu cya Iran yatangiye ku itariki ya 13 Kamena 2025. Israel igaba ibitero ku bikorwa remezo bikora ingufu za nucleaire muri Iran ndetse yica abasirikari bakuru n'abahanga mu gutunganyiza ingufu benshi. Nta masaha ashize Iran nayo yahise itangira kwihorera ikoresheje ibisasu biremereye ifite. Ubu tuvugana turi ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa gatandatu 2025. Uyu ni umunsi wa gatanu w'intambara ya Israel na Iran. This is a clear and present danger to Israel's very survival. Intambara hagati ya Israel na Iran yinjiye mu munsi wayo wa gatanu. Impande zombi zikomeje gusukanaho ibisasu by'ubukana bikomeye ubutaruhuka. Israel yavuze ko ibitero yagabye Itelani ukuvugira muri Iran byahitanye n'umugaba mukuru w'ingabo za Iran Al-Shadmani wari umaze iminsi ine gusa akizweho. Ubu niyo ntambara ikaze iri kuvugwa ku isi ko Israel na Iran ziri guhigana ubutwari mu ntambara ikomeye iri kwifashishwamo za drone z'intambara. Abahanga mu by'intambara bakomeje gushoberwa n'ukuntu igihugu cya Iran kiri kurasa ibisasu ku butaka bwa Israel, igihugu gisanzwe gikomeye cyane mu bya gisirikari. Ukurikije ibivugwa n'uyu munyamakuru, biragaragara ko intambara hagati ya Israel na Iran ikomeye kandi ikomeje izanagorana kurangira vuba aha. Nk'ubu uyu munyamakuru aragira ati mu kirere cya Iran na Israel ubu ikiri kubonekamo gusa mu bicu byacyo ni ibishashi bya za misile za kumuriro, ariko ni nyinshi kandi nyinshi muri zo Iran nazo iri kuzihanura, ndetse ngo Iran ifite intwaro kirimbuzi zirenga 2,000. Ariko ubu ingabo za Israel nazo ziri kurasa ku bubiko bw'izo ntwaro zigamije kwica n'abazikora. Nubwo Israel yashwanyaguje za misile nyinshi za Iran, ariko iki gihugu kiracyayoboye abo mu gace ka Middle East cyangwa se iburasirazuba bwo hagati. Aka ni akarere k'isi gafite amateka akomeye cyane, kakaba gaherereye hagati y'Uburayi, Aziya na Afurika. Iyi Middle East ikunze kuba ku isonga mu nkuru z'isi kubera impamvu zirimo intambara, ubukungu bushingiye ku mavuta, amadini n'amateka akomeye. Izindi nkuru zitandukanye kuri iyi ntambara ya Israel ziri kugaruka ku kuba Iran yateguje ibihugu biri mu Bwongereza, Ubufaransa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwiza kubirasa igihe cyari cyo cyose byagira uruhare rweruye mu gushyigikira Israel mu ntambara, nabyo ngo bikazahura n'akaga gakomeye. Hagati aho, kuva mu gitondo cyo kuwa gatanu Israel ikomeje ibitero bikomeye iri kugaba kuri Iran, ndetse no ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatandatu Israel yigambye ko yarashe ibiro bya televiziyo y'igihugu bya Iran. Iran nayo ntabwo yicaye. Mu ijoro rishyira kuwa gatandatu Iran nayo yihimuye kuri Israel, irasa mu mijyi itandukanye yo muri iki gihugu nka Tel Aviv. Ni intambara ikomeye ndetse igomba kubonekamo ibitambo by'inzirakarengane n'abandi bategetsi nyine bakomeye, ngo Israel irashaka kubivugana bakareka ibyo kwigwizaho ibitwaro bya kirimbuzi. Amerika nayo iri kubirebera hafi, ndetse ifite ikarita yayo iri gukina muri uyu mukino. Ariko perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yanze umugambi wa Israel wo kwica umutegetsi w'ikirenga wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, nk'uko abakozi batatu bo hejuru mu rwego rw'ubutegetsi bwa Amerika babibwiye ibitangazamakuru. Ariko Israel yo ntibikozwa, irashaka kumwivugana. Nubwo bimeze bityo ariko Iran nayo ikomeje gusuka umusubirizi ibisasu kuri Israel, ndetse no mu ijoro ryo ku ya 15 2025 muri Kamena Iran nayo yagabye ibitero ikoresheje ibisasu biremereye ku nyubako nyinshi zituwemo mu mijyi itandukanye, yabo wa Tel Aviv, wa Petah Tikva ndetse na Haifa. Ariko ubundi byagenze gute ngo Israel igabe ibitero muri Iran? Ibi bihugu bimaze imyaka myinshi birebana y'ingwe. Ndabasuhuje, nitwa Didas Niyibizi, iyi ni The Zoom TV 24. Wowe kanda subscribe utazacikwa n'ibindi biganiro nk'ibi bicukumbuye utasanga handi. Abarangije gukanda subscribe twagiye. Bijya gushyuha mu gitero gikomeye Israel yise Operation Rising Lion kuva mu rukerera rwo kuwa gatanu tariki ya 13 z'ukwezi kwa gatandatu 2025. Iyi tariki yahise yinjira mu mateka y'intambara ikomeye yo gusukanaho ibisasu hagati ya Israel na Iran. Aha Israel niyo yatangije iyi ntambara maze irasa ahantu hatandukanye mu murwa mukuru wa Iran
ndetse no ku bigo by'iki gihugu bitunganya ingufu za kirimbuzi, ndetse yishe bamwe mu bakuru b'igisirikare n'abahanga muri siyanse y'ingufu kirimbuzi ba Iran. Kuva ubwo intambara yaratangiye, ndetse ibihugu byombi ubu bikomeje kurasanaho za misile nyinshi. Bikimara kuba, Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yatangaje ko ibitero byabo byakubise mu mutima wa gahunda yo kwigwiza ingufu kirimbuzi, kandi ngo ibi bitero ntabwo byahagaze, ngo bizafata iminsi myinshi ishoboka. Asobanura impamvu y'ibi bitero, Netanyahu yavuze ko Iran iteye ikibazo kubaho kwa Israel. Ariko kandi umutegetsi w'ikirenga wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ushaka kwivuganwa n'ubutegetsi bwa Israel yavuze ko Israel mu gukora iki gitero yiteguriye ubwayo akaga gakomeye izabona nta kabuza. Ndetse na Arabia Saudite nayo ako kanya yamaganye igitero cya Israel kuri Iran, ivuga ko ari uguhonyora amategeko mpuzamahanga, ndetse nasaba umuryango mpuzamahanga guhagarika aka kanya ubwo bushotoranye. Bigitangira, ibinyamakuru byo muri Israel byahise bitangaza inkuru zo kwikomanga mu gatuza ko drone zose za Iran yari yohereje kurasa muri icyo gihugu mu kwihimura zashwanyagujwe zitaragera ku ntego zazo. Icyo gihe urwego rwa Home Front Command rushinzwe kuburira abaturage muri Israel ko bajye kwihisha hatamenwa n'ibisasu, rwahise rutangaza byihuse ko abantu badakeneye kuguma hafi y'aho ibisasu biri kuraswa, ahubwo bakwiriye gushaka aho bakwikinga ibisasu ndetse bagakomeza kuba maso. Umunyamakuru wa BBC uri Yerusalemu niko yatangaje. Hagati aho, umutegetsi w'ikirenga wa Iran Ayatollah yavuze ko Israel igomba kwitegura nayo igihano gikomeye kubera ibitero byayo iri kugaba muri Iran ngo byaguye bo bamwe mu basirikari bakuru b'iki gihugu. Mu magambo yakomeye yavuze ko Israel yakoze ubwicanyi ku gihugu cyabo bakunda cyane n'igisirikare cyabo bakunda, ariko ngo ntabwo bazatuma bagenda batabyishyuye. Bikimara kuba, kubera ibi bikorwa by'imirwano, ikirere cy'ibihugu bya Israel, Iran, Jordania na Iraq kugeza ubu tuvugana nta ndege iri kunyuramo. Ndetse mu gitondo cyakurikiyeho icyo gihe, bikimara kuba, kompanyi ya Air France yahise itangaza ko yahagaritse ingendo zayo zerekeza Tel Aviv muri Israel kugeza hatanzwe andi makuru mashya. Birakomeye, ndetse birakomeye cyane. Ibintu byahinduye isura. Nubwo muri iki gitero gikomeye Israel yise Operation Rising Lion yashwanyaguje byinshi bya Iran, iki gihugu nacyo cyahise cyerekana ko atari agafu k'imvurwa rimwe ndetse kitari sina ngufi. Mu kubishimangira no kwerekana ubuhangange bwacyo, Iran nayo yahise irasa drone zisaga 100 kuri Israel, ndetse igisirikare cya Israel ubwacyo nicyo cyabyemeje, aho Brigadier General Efraim Dafrin, umuvugizi w'igisirikare cya Israel, yahise atangaza ko Iran yabarasheho drone zisaga 100 zigana ku butaka bwa Israel. Icyo gihe yahise avuga ko barimo kwitegura gushwanyaguza izo drone, ariko yahise anatanga andi makuru ko umugaba mukuru w'ishami ry'ingabo za Iran rizwi nka Islamic Revolution Guard Corps hamwe n'umugaba w'ibikorwa by'ubutabazi mu ngabo bishwe mu bitero bya Israel. Ibi byari byatangajwe mbere n'igitangazamakuru cya leta muri Iran. Icyo gihe Israel nayo yahise itangaza ibihe bidasanzwe. Ariko ubundi by'intambara tubona ubu byatangiye gute? Umva uko byatangiye. Muri iki gitero Israel yise Operation Rising Lion yatanze impamvu ko nta mahitamo yari ifite, kuko yabonaga Iran irimo yihuta cyane mu kubaka bombe kirimbuzi, kandi aya ngo yari yo mahirwe yabo ya nyuma yo kubuza ko ibyo bikomeza kuba. Nubwo bimeze bityo, ariko abakurikirana iby'igisirikare cya Iran ndetse bamaze imyaka myinshi bakavuga ko atari gusa uburenganzira bwa Iran kugira iyo ntwaro kirimbuzi, ahubwo ngo kuyigira kwa Iran ngo byaba n'uburyo bwiza bwo kubuza uwari we wese kugerageza kubatera n'igihe kizaza. Babishingira ku byabaye mbere muri Libya na Korea ya Ruguru. Twibutse gato ko Colonel Muammar Gaddafi wa Libya yavuye burundu ku mugambi we wo kubaka intwaro kirimbuzi muri 2003, maze yashize imyaka 8 afatwa yihishe mu muferege, yicwa n'abigaragambya bari bashyigikiwe n'ibihugu by'iburengerazuba. Ku rundi ruhande, Kim Jong Un wa Korea ya Ruguru nawe yasuzuguye ibihano by'ibihugu by'iburengerazuba, abasha kubaka za misile kirimbuzi zikomeye kandi ziraswa kure cyane. Niba ubyibuka neza cyangwa ukurikirana ibya politike, ubu nta numwe wahirahira yihutira gutera igihugu cya Korea ya Ruguru kuko gifite ibyo bisasu. Abakurikirana politike n'intambara bavuga ko umwuka wari mubi cyane muri iyi minsi hagati ya Iran na Israel, ariko ibi bitero bya gisirikari ntago byari byitezwa byako kanya.
perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ariko we yabwiye Fox News ko bari bamenye mbere by'iki gitero ko Isiraheli iraza kukigaba kuri Iran. Nyuma gato ya saa 10 z'igitondo ku isaha ya Iran hatangiye kumvikana ibisasu mu murwa mukuru Tehran. Nyuma gato Minisiteri y'Ingabo ya Isiraheli yahise itangaza ko irimo kurasa muri Iran, kandi itangaza ibihe bidasanzwe muri Isiraheli, ivuga ko ibi bitero byo kwihimura bya Iran byitezwe vuba kandi vuba bishoboka. Intabazi icyo gihe zirangiriye mu mirwa mikuru irimo wa Tel Aviv, kandi abantu bohererezwa ubutumwa bugufi kuri telefone zabo ko bagomba kwitegura kujya mu bwihisho butekanye igihe cyari cyo cyose. Indege z'intambara bivugwa ko zirimo F-35 za Isiraheli nizo zatunguye Iran, zitangira gusuka ibisasu mu bice bitandukanye by'iki gihugu no ku murwa mukuru w'iki gihugu cya Iran. Umwe mu basirikari ba Isiraheli yabwiye BBC ko Iran yari imaze kugera ku gikoresho cyo gukora bombe za kirimbuzi mu munsi umwe gusa. Televiziyo ya leta ya Iran yatangaje ko ibitero bya Isiraheli biri kwibashirira cyane ibice bituwe n'abaturage, ndetse harimo n'abamaze kwicwa n'ibyo bitero barimo n'abana. Umunyamakuru Brett Bray wa Fox News yatangaje ko yavuganye na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump, akamusubiramo ko Washington idafite uruhare muri ibi bitero bya Isiraheli irimo gukora. Fox News ikavuga ko Trump yavuze ko Iran idashobora kugira igisasu kirimbuzi, kandi ngo bizeye gusubira ku meza y'ibiganiro kugira ngo ive muri uyu mugambi wo gukora ibi bisasu. Ariko Trump aca amarenga ko hari abantu benshi bari mu butegetsi bwa Iran yifuza ko batakomeza kububamo. Fox News ikavuga ko Trump yongeyeho ko Amerika izakora ibishoboka byose igafasha mu gutabara Isiraheli mu gihe Iran yabitangiye gukomeza kwihimura no gukomeza kunyanyagiza ibisasu byinshi kuri iki gihugu cya Isiraheli. Televiziyo ya Iran yatangaje ko icyicaro gikuru cy'ingabo za Iran mu murwa mukuru Tehran cyarashweho ibisasu byinshi na za rokete bikozwe n'ingabo za Isiraheli. Amakuru yihuse icyo gihe yavugaga ko Major General Hussein Salamani, umugaba mukuru w'ishami rikomeye ry'igisirikare cya Iran rizwi nka Islamic Revolution Guard Corps, yiciwe muri iki gitero. Hussein Salamani birashoboka cyane ko ari we muntu wari ukomeye cyane kugeza ubu wishwe muri ibyo bitero. Ibitangazamakuru bitandukanye bikavuga ko hari n'abandi bategetsi bakomeye bapfuye. Salami niwe wari umugaba wari iriya shami ry'ingabo za Iran, ndetse umwaka ushize ubwo iki gihugu cyakoraga ibitero bya mbere bya gisirikare kuri Isiraheli, aho Iran yohereje drone zirenga 300 kurasa kuri Isiraheli, ndetse karasayo na za misile, niwe wari uyoboye iyo operasiyo. Mu gihe umwuka wari mubi cyane muri iyi minsi, ku wa kane Salami yari yavuze ko Iran yiteguye byuzuye ndetse ifite ibintu byose bishoboka byo guhashya umwanzi wabo Isiraheli. Mu magambo yati, umwanzi atekereza ko yarwana na Iran nk'uko arwana n'abanyapalestina batabasha kwirengera kuko bagoswe na Isiraheli. Twe tuzi intambara kandi dufite inararibonye. Ibitangazamakuru bitandukanye muri Iran ndetse na Al Jazeera byahise byemeza ko Major Mohammad Bagheri wari umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka za Iran nawe yiciwe muri ibi bitero bya Isiraheli. Amakuru ava mu gisirikare cya Isiraheli avuga ko kandi hari abahanga muri siyanse ba Iran bapfuye muri ibi bitero ku bigo bitandukanye kandi by'ingufu za kirimbuzi aho babikorera muri Iran. Felendon Abbas wahoze ari umukuru w'ikigo cya leta cy'ingufu kirimbuzi Atomic Energy Organization of Iran nawe yapfiriye muri ibi bitero nk'uko bivugwa n'ibitangazamakuru cyane cya leta cyo muri Iran. Icyo kigo nicyo gishinzwe gahunda z'ingufu kirimbuzi za Iran. Muri 2010 Abbas yarokotse igitero cyari kigamije kumwica kikamwicira ku muhanda muri Tehran. Undi byemejwe ko yishwe muri ibi bitero bya Isiraheli ni Mohammed Mehdi Telanich, umukuru wa Islamic Azad University i Tehran. Abakurikira ibya politike bavuga ko Iran yari itarabona igitero nk'iki ku butaka bwayo kuva mu ntambara yayo na Iraq. Abakurikirana ibya politike bemeza ko Iran yahise itangaza ko ifunze ikirere cyayo kubera ibi bitero bya Isiraheli. Gusa birasa naho kompanyi nyinshi z'indege zirimo no kwirinda ikirere cya Iraq kubera impungenge z'umutekano.
nubwo mu bihe bishize twagiye tubona ibitero byo kurasanaho hagati ya Iran na Israel, Iran yari tarabona igitero kingana gutya cya gisirikari ku butaka bwayo kuva mu gihe cy'intambara ya Iran na Iraq mu myaka y'1980. Iki gitero cyaje mbere y'iminsi ibiri ngo ibiganiro bya gatandatu hagati ya Amerika na Iran ku ngufu za kirimbuzi byari biteganyijwe mu cyumweru i Muscat muri Oman bitangire. Hari ubwoba ko iyi ntambara ishobora kwinjiramo n'imitwe yitwaje intwaro muri Iraq. Iyi mu gihe gishize yarahiye ko Israel niramuka iteye Iran nayo izinjira muri iyi ntambara igafasha Iran, intambara ikarushaho gukomera. Kuri ubu biragoye kumenya neza ikigiye gukurikiraho muri aka karere. Ababirebera hafi baravuga ko nta kabuza intambara igiye kurushaho gukomera. Hari umuyobozi wo muri Amerika utashatse ko amazina yatangazwa wabwiye ibitangazamakuru birimo Reuters ko Amerika yafashije Israel gupfubya ibisasu Iran yayirasagaho. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump we yanze umugambi wa Israel wo kwica umutegetsi w'ikirenga wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, nk'uko abakozi batatu bo hejuru mu butegetsi bwa Amerika babibwiye ikinyamakuru CBS News gikorana bya hafi na BBC. Trump yabwiye Minisitiri w'Intebe Benjamin Netanyahu wa Israel ko kwica uriya mutegetsi wa Iran atari igitekerezo cyiza, nk'uko mwe muri abo bakozi yabivuze. Gusa Trump ubwe ntacyo aravuga kuri aya makuru. Icyo kiganiro bivugwa ko cyabaye ubwo Israel yatangiraga ibi bitero byayo kuri Iran kuwa gatanu. Mu kiganiro yagiranye na Fox News, Netanyahu ntihakanye cyangwa ngo yemeze amakuru y'ibiro ntaramakuru Reuters ko Trump yanze uwo mugambi wa Israel wo kwica Ayatollah. Netanyahu we yavuze ko hari ibihuha byinshi by'ibiganiro ngo bitigeze bibaho kandi ibyo ngo ntabwo ari bubijyemo. Ariko kandi umwe mu bategetsi muri Israel yabwiye NBC News ko ngo mu biteganyijwe Israel ntizica abategetsi ba politike, ngo bari kwibanda ku ngufu kirimbuzi n'igisirikare. Ariko agobekamo akana ati sinibaza ko umuntu wese ufata imyanzuro kuri izo gahunda akwiriye kubaho byoroshye kandi yidegembye. Tariki ya 14 z'ukwezi kwa gatandatu 2025 leta ya Iran yaburiye ibihugu bya Amerika, Ubufaransa n'Ubwongereza ko nibikomeza gufasha Israel mu bikorwa byo kwirinda ibitero igabwaho n'ibirindiro byayo n'amato y'intambara nabyo biza kugabwaho ibitero simusiga. Mu ijoro ryo ku ya 14 Kamena 2025 Amerika yemeye ko yafashije Israel guhanura bya bisasu byaraswagaho na Iran. Ubwongereza nabwo icyo gihe bwavuze ko bwagenzuriraga hafi umutekano w'abakozi ba ambasade yabwo i Tehran. Gusa bwavuze ko nta ntwaro bwahaye Israel. Ibitangazamakuru byo muri Iran byatangaje ko ibitero bishya bya Israel byageze Tehran no mu bice bitandukanye by'igihugu, ndetse Israel nayo yahise ivuga ko Iran nikomeza kugaba ibitero kuri Israel, Tehran iza guhinduka umuyonga. Iran yavuze ko ibitero bya Israel byahitanye abantu 78 barimo babahanga mu gukora ibisasu by'ubumara babarirwa mu 9. Nkaho bidahagije, ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatandatu 2025 Israel yishe abandi ba generali babiri, ndetse Iran nayo isuka ibisasu ku mujyi nyuranye. Intambara irushaho gukaza umurego. Kuri iyi tariki ibitangazamakuru mpuzamahanga byari bifite inkuru ihuriweho ku ibitero bikomeye hagati ya Israel na Iran bigeze ku munsi wa 4 nta guhagarara. Buri ruhande ngo ruri gukubita hababaza. Israel icyo gihe yatangaje ko mu ijoro ryo ku cyumweru yarashe ibirindiro by'umutwe wa Iran Revolution Guard Corps, wa wundi ukomeye kurusha indi mu ngabo za Iran. Itangazo ry'ingabo za Israel zasohoye ku itariki ya 16 Kamena 2025 rigaragaza ko indege z'intambara za Israel zarashe uduce 10 twakoreragamo ingabo zo muri uriya mutwe twateguriragamo n'ibitero by'iterabwoba bigomba kugabwa kuri Israel. Itangazamakuru Al Jazeera cyatangaje ko muri ibi bitero hishwa abandi ba generali babiri ba Iran. Umutwe w'Abaquds washinzwe mu myaka y'1980 ubu kabushinzwe ibyerekeye ubutasi, ni nawo kandi ushinzwe ibikorwa bihuza Iran n'imitwe yitwaje intwari ikorera muri Afghanistan, Iraq, Liban, Syria na Palestina, ahari imitwe nka Hezbollah, Hamas ndetse n'iyindi. Umugaba mukuru w'ingabo za Iran Hossein Salami yishwe mu bitero bya mbere Israel yagabye ku itariki ya 13 Kamena, ahita asimburwa na General Ahmed Vahidi. Iran mu ijoro ryo ku ya 15 Kamena 2025 Iran nayo yagabye ibitero ikoresheje ibisasu biremereye ku nyubako nyinshi zituwemo mu mujyi wa Tel Aviv, Petah, Tikva na Haifa.
Isiraheli itangaza ko abantu 8 byabahitanye, 4 baguye Tel Aviv, umwe apfira i Ben Brak, mu gihe abandi 3 bapfiriye mu mujyi wa Haifa. The New York Times yanditse ko ibi bitero byakomerekeyemo abandi bantu 67 bo mu bice bitandukanye bya Isiraheli. I Tel Aviv naho babyukiye mu marira, aho inyubako nyinshi zasenywe n'ibisasu byinshi Iran yaharashe. Abashinzwe ibikorwa by'ubutabazi ubu baracyari gushakisha mu nyubako zahirimye bareba niba nta bantu barimo bagihumeka cyangwa bitabye Imana. Gusa umugore umwe wari wihishe mu gice cyo hasi y'inyubako yabwiye CNN ko bagiye basohokamo buhoro buhoro, ariko ngo bafite ubwoba. Akavuga ko bagendaga mu nyubako zigwa, aho bakuye ikirenge hagwa, ndetse ngo hari imyotsi myinshi ku buryo benshi bahasokaga bipfutse amazuru. Ingabo za Iran zarashe ibisasu byinshi biremereye mu mujyi wa Tel Aviv, bisenya inyubako nyinshi zituwemo n'abaturage, amahoteli arangirika, n'ibiro bya ambasade ya Amerika i Tel Aviv bigirwaho ingaruka zikomeye. Icyakora nta mukozi wa ambasade wakomeretse, gusa ambasade ya Amerika yo na n'ubu imiryango iracyafunze. Byanatangajwe ko Iran yarashe mu mujyi wa Haifa, ahari uruganda rutunganya ibikomoka kuri peteroli, ndetse amakuru akavuga ko humvikanye iturika rikomeye, bigakekwa ko rwarashwe. Umuyoboro w'amashanyarazi mu bice bitandukanye hagati muri Isiraheli nawo warangiritse. Kugeza ubu Abanya-Isiraheli bamaze kwicwa n'ibi bitero barenga 20, mu gihe ku ruhande rwa Iran hamaze gupfa 224, naho 1227 barakomereka. Ubu harimo n'abari mu bitaro kuko barembye bikomeye. Magingo aya ibihugu byombi byasabye abaturage kuva mu bice byegereye ibigo bya gisirikare bagamije gukiza amagara yabo. Perezida wa Iran yasabye abaturage kunga ubumwe bakarwana urugamba na Isiraheli. Ni mu gihe Minisitiri w'Ingabo wa Isiraheli Katz Israel we yahamije ko ubutegetsi bwa Tehran buzirengera ingaruka z'ibitero byagabwe ku basivile bayo. Akavuga ko ubutegetsi bw'igitugu bwa Tehran bwavuyemo abicanyi b'ibirwari barasa ku macumbi y'abasivile bagamije gukoma mu nkokora ibitero by'ingabo za Isiraheli. Abatuye Tehran ni muri Iran ngo bazirengera ingaruka zabyo. Tariki ya 16 z'ukwezi kwa gatandatu, igisirikare cya Isiraheli cyatangaje ko cyarashe ibiro by'ikigo cy'itangazamakuru cya leta ya Iran muri gahunda y'ibitero bitandukanye iki gihugu gikomeje kugaba kuri Iran. Ni igitero cyagabwe kuwa mbere, gusa iki kigo cyahise gisubikura imirimo yacyo nyuma y'iki gitero. Igisirikare cya Isiraheli cyatangaje ko cyarashe kuri iki kigo ndetse kizakomeza no kurasa ku bindi bikorwa remezo byacyo biri gukoreshwa n'igisirikare cya Iran mu cyo bise mu mwambaro w'imirimo y'abasivile. Ariko mbere y'uko iki gitero kiba, Minisitiri w'Ingabo za Isiraheli Katz yari yavuze ko igikoresho cy'icengeza amatwara rya Iran kiri gusatira iherezo. Kugeza ubu ntiharatangazwa umubare w'abaguye muri iki gitero ndetse n'ibyo cyangije. Ubu tuvugana turi kuri ya tariki ya 17 z'ukwezi kwa gatandatu 2025. Ni umunsi wa 5 w'intambara hagati ya Isiraheli na Iran. Intambara hagati y'iki gihugu yinjiye mu munsi wayo wa 5, impande zombi zikomeje gusukanaho ibisasu butaruhuka. Isiraheli ivuga ko izatuza ari uko Iran ihagaritse gukora ibitwaro bya kirimbuzi, ndetse Iran nayo ikavuga ko kuba Isiraheli yaratinyutse kayigabaho ibitero yirahuriyeho umuriro. Ku rundi ruhande, abanyeshuri mo mu Buhinde no muri Pakistan bigaga Tehran bo bamaze gucyurwa. Ni mu gihe Ubuyapani bwo buri gushakira inzira abaturage babwo bari muri Iran aho bahanyura kugira ngo bahungishwe. Ibintu nta makuru byo mu Misiri byatangaje ko ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga b'ibihugu 20 biyoborwa hashingiwe ku mahame y'idini ya Islam n'iby'Abarabu birimo Misiri, Jordani, Pakistan, Bahrain, Turkiya, Chad, Algeria, ibirwa bya Comore, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, Djibouti, Arabia Saudite, Sudani, Somalia, Iraq, Oman, Qatar, Kuwait, Libya na Mauritania byamaganye ibitero bya Isiraheli, bivuga ko igomba kubaha ubusugire bwa Iran. Umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga w'Ubushinwa Guo Jiankun yanenze Perezida Donald Trump wasabye abatuye Tehran guhunga, avuga ko ari ukwenyegeza umuriro kandi bidafasha gukemura ikibazo, ahubwo ngo biza gutuma intambara irushaho gukaza umurego. Iran kugeza ubu bivugwa ko yafasha abatasi ba Isiraheli
aho inzego z'ubutabera zivuga ko zataye muri yombi abantu bakoraga nk'abatasi b'abacanshuro ba Isiraheli muri kiriya gihugu. Biteganyijwe ko perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ashobora kohereza intumwa ye mu burasirazuba bwo hagati Steve Witkoff cyangwa Vice Perezida J.D. Vance muri Irani bakagirana ibiganiro. CBC News yatangaje ko Trump yifuza ko Irani izibukira ibijyanye n'ingufu za nucleaire burundu. None Irani yabizemera kuva kuri uyu mugambi wawe wo gukora ibi bisasu kubera Isiraheli iri kwimena handi masasu? Hari ababona ko Irani itazigera iva kwizima ndetse intambara ishobora kubigiye kubiya gatatu y'isi. Mwe mubibona gute? Reka tuganire muri comment. Kugeza ubu bibarwa ko Irani ifite ubutare bwa uranium n'ibindi byose bikenewe ku buryo mu gihe gito yakora nibura ibisasu bya nucleaire 9. Abasesenguzi bemeza ko iyi ntambara ishobora gutuma Irani itangira umushinga wayo noneho wo gukora intwaro z'ubumara, nubwo bigaragaza ko ntawe yahoranye. Kuba Isiraheli yarashe kuri Irani ndetse ikabikomeje kuyivunderezaho umuriro, hari abagaragaza ko ntacyo bizahindura ku mugambi wa Irani, ahubwo biri kuyirakaza cyane. Naha dusoreje. Niba utarakanda subscribe na ukamenyesha kandi subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video, izindi documentary nk'izi utasanga handi. Nitwa Didasi Niyibizi. Ndabashimiye. Bye.